Smile in the Morning. Sabayan po ni Lolo. Tangani po na kita mga tugang maugma. Friday 23. Tama ay, anong pizza mo niya, Ronald? Pizza 30 na, pizza 23 niya, Ronald eh. 26, 24. Pakaray ngaya po sampait mo. Gari ngaya turog ka pa. Friday ngo niya, 23. Mga tugang kan bulan na Mayo. Good morning, Legazpi City. Good morning, probinsya Kanalbay, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Grabe ang alingahot pagkagad. Bata nang iturog ako sa sofa. Magayuron magkaturog sa sofa na deki korokiriblita na de. Malingahot. Good morning, Legazpi City. Ronald Baldupon sa tuyang partner sa Newsroom News Director Mardela Cruz. Sa lawas, mga tugang Mega Force Patrol. Sa panginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Kasabay niya to dyan si Karen Ala, Joshua Bino, Alarmario, Jomar Bien, Angel Mustaza. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po sa GB. Aram daw nindo. Mga tugang para sa good news. Marahin na bareta ngunya na pag-aaga. Ang kung paano lalabanan ang malilingawon. Tama ba? Bicol kang Alzheimer's. Itong pinag-uulianan, diba? Gari nalilingaw ka o ano? Ay amnesia ito, diba? Pero ang Alzheimer's disease, iyo po hilang bagakan mga maedad na. Hilang kan mga maedad na nag-iiba. Mga tugang ang sitwasyon kan sa tuya tabing pag-iisip garing nga nag-iinaki, tama? So gari baga basta aro kaan ang pinakaharining garing translation. Sabi ang pigaapod na alpha lipoic acid igoda tabi kay dakulang role para mai-converter ang sa tuyang pagkaon sa pigaapod na cellular energy. Ini pong bagay na ini sarang special na compound dayo po ang nakakatabang siring po mga tugang sa ibang antioxidant na nakakatabang po para ma-control asin magkaigwatabi ning functions tangani na maging aware ang sa tuyang lawas sa pag-absorb kan vitamin C asin vitamin E. Siring man sa panahon ni stress asin iba pang paghadit sa buhay. Ang alpha lipoic acid yupan ipinagprodusir kan sa tuyang lawas para po i-recycling ang mga vitamins. Talaga ha. Ang alpha lipoic acid nakakatabang para mapreventaran ang nerve damage. Nadara mga tugang kan diabetes asin ang pigapod na aging related ailment. Siring po sa Parkinson's asin Alzheimer's disease. Yan Ini po nakakatabang man para sa makontrol ang cancer, cardiovascular disease, cataracts asin diabetes. Yan Palaparan iyan sa mga pigapod na nag-iedad sa mga helang mga tugang kang nag-iedad. Adi, arog pa lang iyan kaiyan mga tugang na ang function pa lang kaya na sarong klaseng acid, sarong klaseng antioxidant para mapreventaran ang sinabi ng helang mga tugang para sa mga may edad ng mga persona. Yan pan good news. Marhain na bareta. Mga tugang lidipo sa indong programang Morning Hearing sa DCGD. Tangani po na halos ayos ang satuyang morning. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jimmy, nasalita mga tugang aramontan buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas. Ngunyan pong pag-aaga. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa primerong bungkaras kan sa tuyang mga istorya. Dahil pang naglalataw na pangaran kung si Isay ang masunod na LMP President digdi sa Albay, masalida kay Congressman-elect Adrian Salceda kan Pulangi, kung sa inyo niya na congressman na siya natural, babayaan na niya ang pagiging Mayor's League President
Aha. Inian pa uko doon pa sa mga alkalde, digdi sa Albay, temporary, natural, so Vice President mo, naalagad siring sa tradisyon, makondusir ini, ni na eleksyon. Sa ngunyan, dahil pang naglalataw na pangaran nin alkalde, na pwedeng salida sa babayan na pwesto kan incumbent na LMP President digdi sa Albay. Dahil kumusta sa PCL na pinapamayuhan ni Juan Miguel o Congressman Kungkung Salceda, gumina naman baga sa eleksyon as board member digdi sa 3rd District. Pero may nasagap ang DCGP News a certain councilor Pasya Kan Pulangge an saro sa naglalataw na pangaran PCL. an pwedeng kumandidato bilang kasalida sa pwestong babayaan ni incumbent PCL President Kungkung Salceda Bibi. So maaraman niya to pag-arasumir na kainis sa June 30, natural ay gwa na yan ngunyan ki pinagpupusuan na pwedeng magsaralida sa duwang Salceda na parehas igwa ni na pwesto. Ma-eleksyon ka na. Ang PCL ba may tukawan an sa man sa sanggol ng panlawigan, sukon pala ABC liga pala nigwa, di ba? PCL igwa baga PCL iyo pa rin, may board member, tama, siya gani. Siya, tapos liga ng mga barangay, duwa yan, ABC, diba? pero pa yan Mga exhibition members, di ba? an ABC baga dyan sa Pagkalawigan si Mayor-elect Hisham Garo. Yeah, correct. Yung saro yan sa mga mga hapot sa mga masunod na alaw. Sa irisay ang masunod na maturukaw dyan. Yeah, eleksyon, natural eleksyon naman yan. Tama. Sa otherwise na ruluto na. Yes. Okay. So yan, abangan niya to yan sa mga masunod na aldaw ta BBP. And yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon sa pangaran yan kan PYC Enterprises, Basta Radyo. Hanapon lang si Mr. Envices, Raul and Marisa Calio. Yan sa, anong lugar na ngayon? Forsyth, Canligaspi City. Okay. Yan, BP, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Mientras tanto, nasa linya, Karen Ala sa dagdag na bareta. Good morning, Karen. Yes, VP Henry, good morning sa mga paraan tabay. Nagpupuo ng makipag-coordinar sa presenteng administrasyon ating opisina kan gobyerno provincial kan Albay. Iinhidong gobernador kan Albay nuwanusan tanganing aramon ang presenteng padalagan ating servisyo itigtataw kan mga ini sa mga Albayano bago ang nakatalaan na pagtukaw sa Hulyo. Sa informasyon kan Hospital Monitoring Focal Team kan Provincial Health Office sa pamamayo ni Provincial Health Officer Dr. Estela Zenit, sinabing padagos ngunyan ang komunikasyon kan opisina ating kan inihitong gobernador panganing mag-inibahan inyong pagkason itong mga darakulang hospital na pagsadiri o pagpapadalagan kan gobyerno provincial kan Albay dahil sa ipinayag ni Sovite Henry kan opisina na personal meeting booth maaraman kan inihitong gobernador kung ano ang mga pangangaibukan mga hospital sa mga bulong, pasilidades, atin kung ano ang mga dapat pang i-improve na servisyo sa 8 provincial hospital kan sa probinsya sa pag-monitor man kan DCGB News, nagtuon mag-ilibahan ang mga personalized sa provincial health office kay Bahan si Governor Electoral kan uminaging Merkules pati kasuhapon kung sa insalabay kay ng binisitalismo ang Cagraray District Hospital sa munisipyo kan Bakakay asin Vega Memorial Hospital sa syudad ng Tabaco. Kaya nakatalaan pang mag-ilibahan ang mga LVP Henry sa mga masunod pang aldaw, paduma naman sa JBDAP, sa syudad ng Ligaw at sa iba pa. Depende yung VP Henry sa tahagan ni Governor-elect Rizal kung sa ilmaot sa inyong magbisita. Yes, sa kung ilat ang sinabi ni Governor-elect Rizal na may basbas ang tirin ng laktan kay Gobernador Aglanda Umbungaw bilang sa inyong laktan sa pagpreparar sa pagpadalagan kan gobyerno provincial kan Albay sa Petsa 1 kan Hulyo. Yan, pabibita report, Karen Ana, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Sabi ni Paring Ray,
Ang katanusan nagpapadakula sa sarong nasyon. Alaga ng kasalan nagtataonin kasusupgan. Sarin man na banwaan. Mga talinhaga 14:34. Salamat sa salamat sa mapinadaba niya tong Diyos. Blessed Friday everyone. Good morning kay Manay Erlinda Abion and family kan Kabangan Legazpi City. Salamat padikong amigo. I love you. Yan. Alright. Uy, Manay Silmang Bahoy. Ha? Manay Silma. Mga taga Victory Village 27. Victory Village 27. Good morning tabi mga taga Victory. Birthday ngunya ni Manay Silmang Bahoy. Yan ha. Manay Silma, happy birthday tabi sa imo. Padabaon ka ni Director Susan Bornas. Dek ka nalilingawan. O sabi ni former Director Susan Bornas, ngayon pakigrit mo ngayon tabi si Silmang Bahoy. Birthday mo yan. Happy birthday po, Manay Silma. Salamat tabi sa ibos lang gayon. Ano? Ibos, budak gari, pansit gayon. Sa bagay, ang paborito ko Manay Silma, bihon tabi. Bihon ang paborito ko eh. Okay, so sa Jason sa nabagang bihon, sa Jis na bihon, duwang ibos, okay na yan. Ajis na bihon, boda duwang ibos. Ay na pagsabayi ki lino kayo, ano? O kung ano, bay na pagsabayi, sa Jis lang na bihon, boda duwang ibos. Good morning, Manay Silma. Ang ina ni former Kapitan Joy Bahoy. Manay Silmang Bahoy, happy birthday tabi sa imo. Nag-text ako agang-aga pati si the former regional director Susan Borna. Yan. At saka happy birthday po kay Christine Bungat. May God continue to bless you more. Have a great day ahead of you. Yan. Sabi ni Ma'am Grace Bonaobra. Susan Christine Bungat, happy birthday. You got. Tabi sa imo. At saka kay, mayroon pa, good morning Tabi. Happy birthday. Good morning Madam Melinda ng CMD. Good morning. Good morning daw kay Benji Dapugi, kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili Asejo. God is good all the time. Thank you amigo. Happy 21st birthday sa aming bunsong kapatid na si Gerald Nebres ng Ligban, Kamalig, Albay. Good morning. Happy 18th birthday sa pamangkin kong si Gerald Berwega. Hello po sa Berwega family, sa Casa Esplana family. Sabi ni Maricel Esplana ng Maracaba, Castilla Sur, Sogon. Maray na agad tabi Henry sa bita nung babataw ng basura dyan, Salbatan. Agi daw nindo ini mga pag-iriba dyan kung totoo, ininipigtig sa tuya na kagagya ko dyan kasuba. Di man akong naparong nakuan. Ili nga daw tabi nindo ini dyan sa kung maparong. Parong nga daw tabi nindo. Good morning amigo, sabi ni Jonas Rosal. Yan. Ang MRF kaya kambita no yan sa may gilid kan tinampo after kang riles kung hali ka digdi sa Pacific Mall. Di ko aram kung igwa ki tambak mo niyan. Happy birthday po kay Antoinette Marquez kan Malabog. Yan, Antoinette. Happy birthday. Happy birthday po sa imo. Good morning kay amigong Leonito Gaviria. Good morning ngaya Busing. Yan. Alright. Happy birthday tabi sa tuyang mga birthday celebrant. Yan pungal daw. Yan ha. At saka happy ha. Good morning tabi kay Ging Banania. Yan ha. Good morning Chapuring Almelia, Marina Aga, Marites Sarsa. Happy birthday po kay Raven Sarsa. Happy birthday Raven Sarsa. Tess Barbante. Good morning da. June Oro, I am watching now. Good morning. Kay Christopher Lumerio, pa-shoutout po sa mga taga Cebu. Iyon, maayong buntag, Cebu City, ha? Maayong buntag tabi, Cebu, ha? Triple Page, good morning po, pa-shoutout daw sa si
SIOC Farm sa barangay Mayon, Daraga, Albay. Nagdadakol na naman ang langaw, nakaluwas dahil sa pag-harvest na sinda. Taka baga. Ano na yan? Gari, naluliyahan ako sa aksyon kan lokal na gobyerno yan sa Daraga. May kinaraman din sa problema kang langaw yan sa Mayon, Daraga, Albay. Elisa Fajardo, good morning Tabi kay from Carmona Estates. Rems Balderrama, good morning Pugi. Ay, salamat po. Good morning sexy. Good morning sexy Ate Rems Balderrama. Maray na agad Tabi Rems. Buda, good morning kay Langlang. Kumusta na Tabi si Langlang? Daragang-daraga na si Langlang. Adi, magaskaso ng oras. Kahit layuton ini si Langlang na big ubo ni Ate Remy. Ngunyan nilinga na si Langlang daragahun nun na. Magayo na pati sa ina niya. Good morning Langlang. At saka happy birthday po kay Michael Bilyen ng Basod, Tabaco City. Hali sa iyang agong. Yan. Happy birthday po sa imo, Michelle, o Michael, yan, Mikael, o kaya Michael, yan, ha? Happy birthday! Happy birthday! Sabi ni King, good morning Databi sa mga parantabay sa Morning Hirit. Blessed Friday morning to all. Sabi ni Kuya King Reginaldo, yan, happy, may mapabunyag, si Natalia Amore Bermil. Sabi ni Marlene Luna, happy birthday to you. Ace Bornas, good morning po. Yan, sige po, sabikan sa tuya ng mga listeners Tabi sa social media. Okay na? Alright, Alar Mario nasa linya. Aramon tanawan mga dagdag na bareta in the morning. Hali po dyan sa luwas, mga baretang mainit. Digdi po sa Morning Hirit. Good morning pa rin Al, anong latest? Luluway na digdi sa Legazpi na ma-modernize ang mga traditional na tricycle for tourism purpose as in seguridad man kan mga pasahero. Iyan na natutukan na sa gunian na palunsod Committee on Public Utility and Transportation ni City Councilor Luis Gutierrez. May resolution siyang pigbubusol na magkataonin permiso sa ibang franchise holders ng traditional tricycle na ma-convert ini sa tricycle model. Ano na taran, dakol na ngunyan ang mga tricycle na nagpapasada, lalo na pasirin digdi sa southern pagka Legazpi and Albay District vice versa. Alagad kulang-kulang pa ini sa volume kan mga pasahero, lalo-lalo na kon rush hour. Kaya para mas sa seguridad man kan pasahero, asin man na tourism purpose, panagos, napigo promotor ngonyan, kada gobernador ang modernization kan mga traditional na tricycle. Yan pa ba niyan na bungkaras ka ng informasyon digdi sa luwas, Alar Mario, DCGB. Salamat Paringal sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Ate Angel, standby muna. Alas 5:36 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Maraming tarawan mga headlines in the morning. Good morning, Padingman. Anong latest dyan? Good Kumusta morning, naman? DP. Ang mga headlines ko niyan, ay belated happy birthday pala kay Sir Tony Reyes. Oy, Tony! Kasuod ba? Birthday ni Sir Tony. Happy birthday. Pangyayari. Happy birthday, Sir Tony. Kumusta lamang ang sa imong... Gano'n na sa may Sir Tony. Baka nagbalik na. Happy Okay. birthday, amigo. Mabuhay. Headlines on your size. Deklaradong regular holiday dahil sa obserbasyon kan Idil Adha. Yan. O Oho. Feast of Sacrifice. Mm. Presidente Bongbong Marcos na uyam sa performance kan sa iyang mga gabinete kaya tinag-orden ang courtesy resignation sigon sa Malacanang. Daramay palang gabos. Oo. Gabos nag-resign ano? Dahil pa sa DPWH,
Pero ano ini, DC parang nailing ko di 20, o 38 na? O masalida siya kay ni, gabos? Iya, Mases, kung mases. pwede ibalik. Kung pwede siyang ibalik. Kung na pwede ibalik sa salidahan. Maluyad na talaga, no? Maluya na. Maluya. Nagkurapa Dahil siya ngayon kay- ang matikan tao sa serbisyo, kaya ngayon Oo. nag-augso, iba? Pero kang gari maluya man ang kuan. Okay, sige. Mhm. Ika ngayon, o rin mga... yung mga memes din. Iyo man ang gad, iyo man ang gad. Alright. Okay. Philippine Chamber of Commerce and Industry, ikinabigla ang pangapudan ni Presidente Bongbong Marcos sa Korte sa resignation ng gabinete. Ganda man lang, pag-istoryahan natin, pagparesign niya. Mantang mga senador, suportado ang cabinet revamp ni Presidente Bongbong Marcos. Hearing man sa Kamara de Representantes. Aha. Reklamo ni dating Presidente Rodrigo Duterte kontra kina Benor Abalos sa PNP Chief General Romel Marbil, ibinasura Oo. kan DOJ. Anong reklamo? So, pag laog ba naman sa KTOC, Paano manigagan? Paano Ah, manigagan? Davao. Basura na. Sinagpralano? Dahil basura. mantang Ismail na non-teaching position sa DepEd, Ay, wow. inaprobara na kan Department of Budget and Management. Wow. Barko kang Pilipinas sa Sandy Cay, binomba ng tubig, asin sinagi kan Chinese ship, sigon sa Bipar. House Speaker o kaya balasahan sa gabinete na Presidente Marcos din ang lugar na maluya ang gobyerno, sigon sa Malacanang. Sobra sa sangkatos na driving school, sinuspindir kan LTO dahil sa maniba-ibang mga pagsuhay sa polisiya. NBI big-imbestigira na ang pagkagadahan ni sarong 10 anyos na aking lalaki matapos tatakon. Ano pa rin? Tinatak, Tapos? nagsisure, sabi nagtatak, midwife. Talaga? Oo. Yun iso na, Kwan? Tinidokan daki 20cc na Gusto anesthesia. yung imbestigaran kang NBI? Oo. Nataman to, binanesthesia ito. Diba mas local anesthesia man sa naan? Basta 20cc na Ay, salbatan na. Sus ko. Tapos? kan dinara sa ospital, Oo. dead on arrival. Ay, nako. Kita nga di kayo sa kwan sana, sa labaha sana, Drodismayo sana. Bata mo niya, may mga pausuan iba-ibang lokal na gobyerno. Yung baga libre ani. Kung ay naman sa Mindanao, sa mga senior, 20 mil. Oo. Sa mga Ay, 20 anyos nako. may taas, 10 mil. Oo. Alright, AFP. Sus Mariusip ka wala ganun eh. Siniguro ang proteksyon kan duwang junior officer na linupigan kan sarong alangkaw na official ka militar. Ibyugod mo ang duwang junior officer. Doon opigan kan sa indang general. O alangkaw na official. Ang sabi, tatawan yung proteksyon na nitanganing dahil man maapiktaran. Madagos ang investigasyon ka ng AFP. Pero dahil pagpiluwas kung sisi ang pangaran ka ang sambit na opisyal. Alright, so sa VP, ang mga headlines mo na pagkaga, dyan sa POS Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calcio, dyan sa Oros at Legazpi City, basta radyo, POS ninyo, andun sa sabing konektado kung maski na yung load. From News Bay, sini po si Martila. Good morning! Newspaper front page. Thank Enot you, sa Morning Parimar. Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Marigmar, sa mga headlines in the morning. Ngunyan, tabing pagkaaga, sandali lang, i-check ta daw ang latest mga tugang sa kamugtakan, kampanahon. Oras natin, 19. Bago po magabot ang alas 6 nin aga. Ang masimbag ngunyan sa pag-asa, lalaki. Pero nalara pa man ngunyan. Naka-day off ngunyan. So, sa tuyang amiga dyan, naka-day off si pag-asa girl. Naka-day off siya. Kaya, ang masimbag duman, expected ko na yan. Na masimbag dyan, lalaki. Magsala si Milvin, kung bako si Milvin, si Dan Triumpante, kung bako si Dan Triumpante, si Seto Solaro, si Ariel Samudyo, kung bako si Jaime Bordales. Yo.
Galing nga makulog ang galing nga may muto-muto ka sa ilingon ta daw kung ano ang latest dyan sa pag-asa. Pero mainit na baga nagluwas na bagang init. Pero mas maray ng aramon ta kung may mga ang kaswapon grabing alingaut naman. Heat index, di ba? Liwan ta daw. Kung ano ang latest tabi sa sitwasyong kampanahon. Oras natin 5:41. Standby Angel at saka Joshua. Di magiro dyan. Hello? Yes, good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. Onder ka na tabi sa DCGB. Ano po ang latest forecast? Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga DCGB. Asin sa gabos na tagapakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunyo na pet sa Mayo 23, 2025, saldaw ning biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone no ITCC ang nakakaapekto sa Mindanao. Mantang ridge kang high pressure area naman ang nakakaapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang easterly of malinsangang paros na halis sirangang kadagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdi sa Kabikulan, padagos na makaka-eksperyensya ng bahagya mapanganuron sa kod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hadi sa sirangan sundo sur sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigalauma poon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Mantang ang heat index digdi sa Ligaswi ay pwede pong umabot ng 42 degrees Celsius. Asin sa Masbate ay pwede pong umabot ng 43 degrees Celsius. Mantang sa natatadang parte kang Kabikulan ay aabot po from 40 to 41 degrees Celsius. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:18 ning pagkaaga. Asin masulnop at na alas 6:06 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:44 ning pagkaaga. Ini si Melvin Almoela reporting live haligi sa DOS Pag-asa Ligas. Hello, Melvin, amigo. Yes po, Sir Henry. Ngayon mabalik si Alexis duty. Sa Monday po, Ah, sir. Monday. Okay. Anong oras? Mga ano po, hapon po, sir. hapon? Mga lasing po yung, po, sir. Di pwedeng aga siya mag-duty. Opo, sir. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po, Sir Henry Maceda, asin sa mga taga-distribution. God bless po. Yes, thank you. Yan mga tugang ang latest na kamugtakan kampana. Ma-duty na ngayong alas 5. Mahirit ka pa, okay, hapon. Mahirit ka pang aga. Grabe na ngayon. Say nakuhali ka suhapon. Nag-send ako kasuhapon. May din naman ako kasuhapon. Sabi sa kuya, saan ako nagdumang kaswapon, lingaw? Basta, hide na nga sa Pag-asa, girl. Kanya ako nakalive. Saan ako kaswapon nagduman? Yusugin ko mo sa kuya. Alright, 15 bago magabot ang alas 5 din morning. Oy, Manay Silmang Bahoy. Manay Silma, happy birthday tabi sa imo Manay Silma. Mata ka na tabi Manay Silmang Bahoy. Ay tapos. Tapos, dari nangitro gayo, pag birthday man kaya nga, naglamaw lamang. Manay Selmang Bahoy, dyan po sa barangay Victory Village. Happy birthday. Pakisabi na lang tabi kay Manay Selma. Kapjoy Bahoy. Wala ka na dyan. Kung ano lamang ang pwede na mabaro-baro kay Manay Selmang Bahoy. Happy birthday nantig. Nag-text pati sa kuya kasabagong before 5 si Kwan, si Madam Susan Bornas, former regional director Susan Bornas. Pakigreet nga kay Silmang Bahoy, happy birthday. Yeah.
Angel Mostaza, my report. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay. Friend ko ito sa Facebook na pigaanap mo. Si Sai. Pag-asa friend mo? girl. Ah? Oo. Actually, girlfriend ko siya. Nahiling ko, nag-gym nga nito duman sa Metro Manila. Ah, talaga. Actually, girlfriend ko siya sa Facebook. Pretty man talaga. VP. Abo ko man i-chat. Baka mag-chat back. chat back. Okay. Sige, go. VP, sa mga Naling mo barata. pala. Naling mo. Opo. Ah, okay. Nag-gym pala. Ano ang purpose kung nag-gym ang tao? To become fit. Iyan. Tapos, Siyempre, VP, kung may... kung baga nakapasiksi baga yan. Di ba? Okay. Sige. Pagtaga-monitoran mo na lang, Asi katatag-taod dyan, isi-search mo na. Okay. I-search ko daw mo niya na aga. Kung kumusta sa paka-gym niya, ha? Okay. Anyway, Sige, go. Sa mga dagdag bareta, nasusog na asin nasa kustudi na kan mga otoridad, ang sarong personang kaibahan sa provincial most wanted person, makalis na mandakop ini, kan pinagsarong person na kan Legazpi City Police Station asin na Buenavista Municipal Police Station sa Marinduque, kan nakalihis na aldawa. Sigun sa Legazpi PNP, ang lalaki ay may edad na 43 anyos, dating residente kan barangay San Roque kan Legazpi, asin nakakahampang sa 2 puntos ng kasong frustrated murder, asin nadakop ini sa Sitio Bancoro, Barangay Daiquitina, Buenavista, Marinduque. Ang presente ang nasabing persona ang nasa kustudya kay nasabing hepatura para sa magakanigong dokumentasyon bago ang turnover ini sa korte para man sa magakanigong proseso. Ang kada puntos ng kaso ay may pirekomendar na 200,000 pesos para sa iyang para mientras na libertad. Sigon sa PNP, padagusan sa inang paglapag sa mga persona mo napigakampang nakaso para mamagpigirman ang ligtas asin matrangkilong komunidad. Mga dagdag na baneta, ahali sa luwas sa Angel Mostaza, DC Tribune. Thank you, Angel. Mientras tanto, dumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Good morning, Joshua. Tapos, Joshua, Hello. Yes, good morning, VP. no na. Good morning sa mga paraan tabay. Dapat magtaga-gym ka naman Yung ani. para sabay-sabay lang. Kaya nag-control na ako sa maluto. Ang kunyan niya ang paborito niyang gym, Anytime Fitness. Anytime Fitness. Anytime Fitness. Oo. Isa Legazpi. Oo. Hindi ba kadigdikaan? Ako nga, dumasan na. na ako sa 600 pesos. Oo. Utosan ng singso ng pasan mo kay Barbel. Okay, salamat sa informasyon Opo. Nagkakaigwa na ko daw Basta ba? nagkakaigwa na ko daw kanyang kilid. Kung nang gigibo. Nagkakaigwa kong ideya Para sa kaligayahan mo. Nagkakaigwa kong Nakasuporta ideya. kami. Okay, baga mag-gym ta. Nakalawag na ako sa rong gym sa Albatan ng mga harapito ng bado. Kaso aki ko nag-gym, nga pagisundo mo daw nga po ako, sakat na nga po digdi, nagsakat ako dum. Ay, Harapiton sa mga bado. Apare, magkunyan ka naman, BP. Magpon-pon ka naman na mag-orientar sa Moro Marathon. Iyo di. Nagitreto si sa pag-asa girl sa Manila. 5 kilometers. The best. 5 kilometers. Nakantos man ngaya ko, linakaw-lakawan ko ngaya. Pag-arami na sa kanya ako nagdalagan. Ayo, pwede. Kaya ang fight, lakaw-lakaw mo na pala. Hindi, kung lakaw-lakaw ka mo, huron mo na, Pagharap mo sa kanila mala. Maray. Yes. Maray na style. Ikaw pa di, stalker ka pa lang pa di. Stalker ka pa di, friend mo pa di, friend mo. Friend mo? Friend kita, nag-pop up duman sa ako. Okay. Sa ko din nag-pop up nag-pop up sa ko. Friend ko ito, nag-pop up sa ko lamang. Ano marida ka ito, Joshua? Dapat i-follow mo, Ano mo? I-like mo? I-like mo, tarong beses. I-like mo dapat, Mag-like ka ng tarong beses.
Opo. Okay. Okay, sige, totoo. Pag dyan na, mga alas 7, tayo sungko ha. May tumabot mong may marathon man na tayo kayo mapagal. Yun na yan eh. O yan baga, may nagkanda baga sa marathon sa Sawangan? Tulusin da? Oo. Ang premyo cellphone? Tulo? Ang nag-rental sa marathon, so, siya, sutag sa direk ang cellphone, budak pulis. Siyang guminan. Cellphone. Dara-dara niya ang cellphone. Nagsadiri ka. Bukod-bukod na ka nagsadiri ka ang cellphone. Budak sa pulis. Saan ka na? Okay, sige, go. Yes. Anyway, DP, so dagdag niya tong barata, nakatalaan tawaring onra as in Zero's welcome ang mga Bicolanong pulis ngunyan na aldaw tabi ni si Henry na nagserbi kan nakaaging eleksyon bako digdi sa Bicol region kundi duman sinda pinadarara sa Bangsamoro Autonomous Region o kaya BAR. 101 mga kapulisan tabi ini DP Henry na nakatalaan tawaning pagmindig ngunyan na pagkaaga duman sa laog kan kampo Sininola digdi sa Legazpi City. Ang seremonya iyon tapanginutan mismo ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa laog kan kampo Sininola. Kung matatandaan, sa Abril 27 kan pinadalaraan mga kapulisan ini kasi rin duman sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o kaya ProBAR para magtabang para mantenir ang matarangkilong eleksyon sa nasabing lugar. Sa iba, nagserbi man bilang electoral boards kung kaya, sigun sa pahayag kan Police Regional Office 5, kumbaga, nakula man sunaging papel kan mga Bicolanong pulis na ini, tangani ng masiguro na matrangkilong eleksyon duman sa nasabing lugar. At kapirang simana sinda tabi ko pwede na nagduman, magpuon Abril 27 sundo sa matapos ang eleksyon asing ngunyan na aldaw kan o kan mga nakaaging aldaw kan nagpakabaralik ini digdi sa Police Regional Office 5 asing ngunyan napit sa 23 kan Mayo Biyernes nakatalaan sindang tawanin honra Heroes welcome kan sa mismong Regional Director. Yan, okay. Yan tabi BP ang dagdag niya itong istorya halik sa lawas, Joshua Bino, PCTV. Salamat, Joshua, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit, ngunyan pungaldaw na birthday tabi ni Manay Silmang Bahoy kan Barangay Victory Village. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit, mga tugang asin po sa DCGB. Arab daw nindo na duman sa US, mga tugan ang mga halos kabangada kan mga Amerikano igwa ki atama na ayam na pinag-estimate na minaabot sa 59.8 million households salbatan na igwa po nin ayam sa taon 2023. Grabe approximately 59.8 million household duman sa Amerika. Igwa mga tugang kasadiring ayam o igwanin ayam sa kan taon 2024. Ini po na mga popular pet sa Estados Unidos. Igwa po mga tugang in more or less 45 to 47% mga household nas igwa ka ini siring man sa Northeast, South as in Midwest kang Estados Unidos. Anikos iyo ang pinaka-popular duman sa West Coast. They are ini po ang second most popular pet sa Estados Unidos na igwanin 42.2 million household reporting cat ownership. Salbata. Grabe. Primero pala na pinaka-popular sa endang ataman, iyo po ang ayam. Na nasa 59.8 million household igwa kaayan as of 2024. Anikos databi, igwanin 42.2 million na ikos.
Salbatana. Ano? Yan po ang mga dagdag na karaman sa morning hirit sa DCGB. Yan ang mga dog lovers kaya baga. Buda mga cat lovers, no? Ang pag-ataman ka, nakakawara na ki-stress. Ako nga ni Ronald, nagkataman ako ng manok. Tinawanan ako ni Kuya Nongski manok. Yung hipig-hiligan ko, gusto ko yung nagtutura ako pagkaaga. Imbis na para ataman ako kang ayam, buda ikos. Ang piga-ataman ko man ngunyan, manok. Magayon ng bagang manok. Ang practice kang manok. Kailangan marauton sa manok ta. Maski ang gu na kan habo. Bibo ko niya pipirit. Ade, kaya mang kanggo na kan. Paningit sa morning hirit. Yan ang mga dagdag na bareta informasyon sa morning hirit sa DCGB. Hali po yan sa tuyang parantaway. Ang sa tuyang researcher ka yan si Joker. Salamat amigo. Ang mga bareta masunod na makalipas mga tugan kan mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta ngunyang pungaldaw nin Biyernes fit sa 23 kan Mayo taon 2025. Back to basic na mandato ipapautog kang Police Regional Office 5 para maibalik ang matanos, disiplinado asin tunay na serbisyo kan mga kapulisan. Turnover kan mainstreaming solar home system sa nagkaperang hadiyong lugar sa Albay. Ikinaugma ni ako Bicol Representative Saldico. Salnado National, Hunyo 6, deklaradong regular holiday dahil sa obserbasyon kang Idil Adha.
PBBM nauyam sa performance kan sa iyang mga gabinete kaya pinag-orden ang courtesy resignation sigon sa Malacanang. Sa ibang nasyon, nagkapirang mga harong natumpos nin kalayo dahil sa pagbagsak nin eroplano sa San Diego. Business News, NFA, dinagdagan ang proseso kan quality checking nin mga bagas bago ipabakal sa publiko. Health News, paglimitar sa pagkaon sa peligrosong trans fat ini pinagrekomendar kan WHO. Detalles, mga tugang kan GB News Express. GB News Express. Detalles kan mga darakulang baretang niya sa lado lokal. Gigibuhon ang back to basic na mandato kan Police Regional Office 5 kasunod kan direktiba ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, serarom karasabing mandato mawot kani na maibalik sa matanos disiplinado asin may tunay na serbisyo ang kapulisan sa paagikan pagpapatibay kan tamang proseso asin pagtaonin atensyon sa kamugtakan kan kada empleyado. Sigon kay Dizon, saro sa mga lakdang na ginibo kan PR5, iyon mas maigpit na internal inspection sa paagikan weekline activities tangani masiguro ang tultol na pagbabago, pagbado, marhay na pag-uugali asin aktibong presensya sa kada estasyon pati naman ang istriktong pagpapautob ng deployment protocol tanganing malikayan ang pagbalgar sa mga duty policies. Siniguro man ni Dizon na bako sa naini ang panlaog na reforma kundi sarong pangharaluyan na pagbabago para mas mapagkatiwala ang pulisya sa riyon kan Bicol Region. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Langaw sa binugsakan ginubatan Albay, nagbawas na. Kuya po ang detalye kay Jimmy Nasalita. Nagbawas na ang presensya nin mga langaw sa binugsakan ginubatan asin pagtaraning barangay kan manukan kan 6-in-1 Corporation kung saan ka nakaging simana saro sa problema ini kan mga residentes. Dahilan sa aksyon kan lokal na gobyerno kung saan nag-issue ng cease and desist order para mapundoan na kunayap kan langaw sa palibot sa ibong nalado na pagaraman na mga taga-barangay may petisyon sa sangguniang bayan na nagahagad na totalmenteng dahil na sa liwat pagtugutan mag-operate ang nasabing negosyo sa pagsabing pabalik-balik man sana ang problema dahil in permanenteng solusyon manungod sa problema sa langaw. Sangunyan ang bula nasa sangguniang bayan na kung ano ang magiging desisyon kung saan ang informasyon na kalap kan DCGB News na makondusir nin ka committee hearing tungkol sa bagay nini ang konseyo kan ginubatan na dahil pa ugaring nin pinapaluwas na official na schedule kunarin ini isa sa Gibo. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, dakula po ang pasasalamat ni Congressman Elizalde Co kanang Bicol Party List dahil naging posible na mabugtakanin kuryente ang ibang parte kan Albay. Sa entrevista kang DCGB News kay Co, sa iyang sinabi na 2 taon na nindang pigpreparar ang solar home system asin na og masinda na ngunya na taon nagibo na ang inaugurasyon kay ni sa Barangay Galicia kang Rapu-Rapu Albay. Sigun pa kay Co, nasa 257 household ang nabugtakan na nin ilaw asin kuryente sa nasabing barangay na dahi pigaabot nin linya nin kuryente. Sinabi pa kainin na kun ang singil kang kuryente nasa 12 pesos kilowatt sa solar home system, 5 pesos sana ang pigisingil kan aleko para sa maintenance kan baterya kang renewable energy. Dagdag paniko na maabot nindang bugtakan in solar home system, partikular na manito at iba pang lugar sa segundo asin tercer distrito kan Albay. Dagdag na mga bareta sa lado lokal kasabay si Karen Ala. Natigit
pag-coordinar ang Legazpi City Task Force kalinigan sa Office of the City Environment and Natural Resources o OCNR, tanganing formal nang i-dispose ang mga nasa poco mas o minus 200 kilos sa mga election campaign posters na nagkakolekta kan grupo gikan sa ginibong Baraklasan kan uminaging aldaw sigun kay Task Force Chief Andy Mardalla, padagos na pigagibuhan ng report kan grupo ang mga nakolektang election materials tusog sa kagadan sa inda kan DENR kung pira na kadatos aldaw na ini ang nagkakolektang materyales sa Baraklasan dahilan kasigun kay Mardalla sa oras na mapulido ang report insigidang ipapapick up na kan grupo ini mga nagkakolektang tarpaulin para sa legal na pag-dispose kan mga ini. Sinabi man ni Mardalla naman tinidong available sa Masikay-Sisay ang mga tarpaulin na ini dyan sa Ibalong Central for Recreation ICNR kung may gusto pang manginabang kan nasabing materyales. Karen Ala, DCGB News. Nagpahayag nin pasasalamat si punong barangay Ray Barameda kan barangay Galicia kang Rapu-Rapu Albay matapos magbenepisyo sa iyang mga residentes nin solar home system sa pagikang inisyatibo nasa 257 na mga kaharungan kanasabing barangay anday ng problema sa supply nin kuryente dahil sa solar energy. Ang nasabing proyekto ay pinag-turnover kasudma ni Ako Bicol Party List Representative Saldico as in Albay Electric Cooperative o Aleco General Manager Wilfredo Boxit. Ang proyekto minaniharkan Aleco o mamaniharkan Aleco kung saan posibleng umabot sa nasa 7 pesos kada aldaw ang babayadan kan mga konsumidores para sa electricity supply. Al Armario may dagdag na report. Gariman sa nang daing epekto ang 62 milyon na tinaok kan gobyerno provincial kan Albay sa Aleco para sa rehabilitation kan linya kan kuryente halay sa Bangkirwan pasiring sama nito. Ini ang notaran dahil kan padagos mangyaray na brownout aldaw Banggi digdi sa southern part kan Legazpi. Kaso Banggi tulong beses naman na nagpropalso kan ilaw. Matatandaan ang gobyerno provinsyal nagtaon in 62 milyon sa Aleco halay sa royalty tax kan Bacman Geothermal para ini sa pag-improve kan supply kan kuryente halay sa single phase to 3 phase halay sa Bangkirwan pasiring sa kawayan kan manito. Trabaho na ini kan mga enot pang bulan alagad sa gungunyan iyo man giaray ang serbisyo kan Aleco. Al Armario, DCGB. Mga tugang, mga nagbayular sa Enhanced Smoking and Vaping Ordinance sa Legazpi. Sigo iguana daw nin 170 sigon sa smoke-free unit kan syudad. Bareta kay Angel Mostaza. Nadakop na ang Legazpi City Smoke-Free Unit na 170 mga persona at yung establishmento na nagbayular sa susidong Enhanced Smoking and Vaping Ordinance noong na 2025. Iniandatos na itigira sa DCGB News ni Legazpi City Smoke-Free Unit Team Leader Jose Balbin kung sa inhali sa nasabing numero 128 kaini ang mga individual at sinakada nga 42 iyuan man iba-ibang establishmento at tindahan. Sinabi ni Balbin na pinaka-ultimo kaini ang 10 persona na sinangatan nindanin kaso dahil sa pagpaliman-liman o dahil pag-comply sa citation ticket na ipagtao sa indakan grupo. Ibinaliwanag niya na makalis na matawan ng citation ticket ang mga violators. Igwa sindanin na 72 na oras para isettle ang sa indang violasyon alagad in kaso magpalya sila. Automatic sinda nga masumitir ka mga kaipuan na dokumento sa City Legal Office para magibuhan ng complaint affidavit. Saka naman iniisa sa angat ang kaso sa City Prosecutor's Office. Sinabi ni Balbin na penalidad digdi ang nag-aabot sa nasa sangripo sa koda 2,000 na multa sa sarong individual asin nasa 2,000 sa god 5,000 naman ang para sa mga nagbayular na establishmento. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB. Mientras tanto, Joshua Bino may dagdag man na report. Dakula na pagpapasalamat ko niyan ni Mayor Romel Galicia kan Rapu-Rapu Albay matapos na nagkapera sa iyang mga barangay na mag-receive kay ning solar home system
o kaya supply ininin kuryente gamit o kaya hali sa solar energy. Sigun kaya Mayor Romel Galicia, nakulang tabang inisa sa inda dyan sa Rapu-Rapu Albay, lalo pang ang barangay Galicia asin barangay Buhatan, para sabing munisipyo ang talagang daipan ng supply nin kuryente. Kung kaya sigun kaya Galicia, matawinin na takol na oportunidad para sa iyang mga residentes kana nabanggit na mga lugar kung matawan na sindanin supply ng kuryente, mas mura pa ini dahil hali sa solar energy. Kung matatandaan, kasood ba, nasa 257 mga harong sa barangay Galicia, Rapu-Rapu, Albay ang nagpuunang makinabang ng supply ng kuryente hali sa solar energy sa paagi sa ining solar home system sarong programa ka na gobyerno na ang kamawatan, iyo ang may hatod ang supply ng kuryente maski na sa mga hararayong mga barangay sa bilog na nasyon na naidaraman digli sa Bicol Region, partikular na sa probinsya kan Albay, sa paagi o kaya efforts esperto kan ako Bicol Party List asin katuwang man ang Albay Electric Cooperative o kaya ana Aleco. Apuera sa barangay Galicia, ang barangay Liguan, Pagkulbon, asin Malubago sa munisipyo kan Rapu-Rapu na makakaresidiman kan siring na proyekto. Iguaman sa nito, ang barangay Manumbalay, Puyo, Pawa, asin Kawayan, asin digdi sa Legazpi City, iguaman ni target barangay, iyo ang barangay Bagakay. Ang solar home system na ini, iyo ang dadarahon sa Manila ay ng mga barangay, hararayo, sa bilog na probinsya kan Albay, mag sa primer hanggang tercer distrito kan probinsya. Dagdag na balita, Josh Fabino. Mientras tanto, Jomar Bien, igwamang kidagdag na report hali sa luwan. Sunod-sunod na aksidente ang na-reparo na rehistro digdi sa Primer Distrito Kasuod ma-imbwelto ang mga motorsiklo asin tricycle sa Banuan kan Bakakay bago mag alas 12 an udto duwang tricycle ang na-aksidente. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News sa Bakakay PNP, nagluluwas na ang duwang tricycle magkasunodan sa may parte kan Barangay 10 kan Bakakay, pasiring o hali sa sentro, pasiring ang direksyon sa Barangay Panarayon kan an panduang tricycle o ang sarong tricycle na nakabuntot duman sa naenot na tricycle, iyo ang mag-overtake alagad suminabitan sa iyang side wheel duman sa likod na parte kang naenot na tricycle na nagresulta tangani na buminalintok ang tricycle. Grabe ang tama na nasuprir kan driver kang naunambitan na tricycle na pigmamaneo nin sarong foreigner, pero maraysa na ta daiman na buwisan sa iyang buhay. Sa Banuaan kan ako sa syudad kan Tabaco sa parte kan Barangay San Lorenzo duman sa Tramo Road nagkagwama na aksidente ang duwang motorsiklo sa may parte kan Porkdo sa Barangay San Lorenzo Tramo Road nagtabanggan sa intersection ang sarong motorsiklo na may lunad o may sunod mantang ansaro single sana o saro sana ang nagmamaneo parehong makaskasan duwa sa intersection asin makaskaso na nagsalpukan maray saraman tadaiman na buhay na buwis sa naunambitan na insidente. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Oras Pilipinas, 16 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Pagbabalik ang GB News Express. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in the school year 2025-2026. We offer a wide and varied curriculum for Little Angels for 2.5 till 3.5 years old, preschool for nursery, kinder, and prep from 3.5 till 6 years old, grade school from grades 1 till 6, junior high school from grade 7 till 10, senior high school from grades 11 till 12. Sunshine
Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at SIS learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children. Enroll now and bring the following credentials: current report card, PSA birth certificate, certificate of good character for academic and artistic booster, and to prepare students for this coming school year. SIS also offers summer classes for the following grade levels: preschool like nursery, kinder, and prep; grade school from grades 1 till 6; high school from grade 7 till 12; speech class, dancing class, taekwondo, little chef for all grade levels daily. Exciting and challenging activities will be given to the students to keep their mental, social, and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now going on. Summer classes will start on June 5, 2025. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Ophel, or visit Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas, Taraga Albay. You may contact us at the following numbers: our landline number 052-201-0432 or our mobile number at 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dream shine. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligbas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention!
mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:21 po nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga darakula nyatong bareta. Ipinagdeklarar kan Malacanang na regular holiday ang Hunyo bilang obserbasyon kang Idil Adha. Nakapalaman sa Proclamation 911 na permado ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang deklarasyon kang Hunyo 6 bilang regular holiday dahil sa Idil Adha o Feast of Sacrifice. Ang Idil Adha iyon ikadawang panginot na kapistahan kang Islam kaibahan ng Idil Fitr. Sa nasabing kapistahan, pigtitiripon o kaya magtitiripon ang mga Muslims asin sabay-sabay sindang nagpapangadji asin nagkakaraon. Aminado, mga tugang, ang Malacanang na nauyam daw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa naging performance kan sa iyang mga gabinete. Kaya pinangapudan ang sa indang pagdimiter sa pwesto. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, pinagbasihan kan Presidente nagrangay kan publiko na bako kontento sa paggatod din serbisyo kan gobyerno. Ini man ang posibleng dahilan kung nata dain nakuha kan administrasyon ang target na 11-0 seat sa Senado. Mientras sa piglinaw ni Castro, nadaing pigpaponteryang opisyal ang presidente sa direktibang ini asin para sa gabos. Sinabi ng opisyal na bako man bago ang balasahan sa mga opisyal dahil dain naman dahil may tinanggal asin siyalidahan sa lado kan gabinete. Wara man na pinagunambitan na deadline ang palasyo kung sagkod no arin pag-aadalan kan presidente ang courtesy resignation kan mga miyembro kan sa iyang gabinete. Nagpalawas po nin pahayag kan Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI sa pangapunan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa courtesy resignation kan sa iyang gabinete. Ninapod kaining makabigla ng apisar kan establing ekonomiya. Tinawanin doon kan PCCI na maski mantenidong matanos ang dalagan kan ekonomiya, padako sining apektado kan mga nangyari sa politika. Naggalauman ang PCCI na mamantener sa pwesto ang mga opisyal na may tultol na track record. Dapat tulos man na maidesignar ang mga bagong opisyal para maibitaran ang pagkakaatraso sa pagpapadagos kang pulisiya at yung programa sa ekonomiya kang nasyon. Inuyunan, mga tugang kan mga senador ang lakdang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nangapudan in courtesy resignation sa gabos ng miyembro kan sa iyang gabinete. Sigon kay Senate President Chis Escudero na ang pangapudan in courtesy resignation kan sa iyang official family sarong marhay na pagpuon. Tampo kay niyang pangaipo para sa bilog na burokrasya na mag-recalibrate asin isentro ang inisyatiba kan gobyerno sosog sa pigalaoman kan mga namanawaan. Inumaw ni Escudero si PBBM sa pagkakaigwanin makaskas na aksyon. Sigon sa pamayo kan Senado, dai may papautob kan presidente ang programa kan gobyerno na siya sana asin kay puhan niya nin mapagkakatiwalaan ng mga kaalyado asin matanos na partners sa gobyerno. Sinabi man ni Senate Majority Leader Aquilino Coco Pimentel III na magayon ang lakdang na ginibo ni PBBM dahil may pagkakataon na i-regroup ang sa iyang grupo. Hinagad niya sa presidente na kuhahon ang igwapa man gradinin idealismo asin personang ma-focus sa trayumpo kan sa iyang administrasyon sa pagiging mas epesyente
asin epektibo sa pagtabang sa mga namamanuaang Pilipino. Ibinasura kan Department of Justice ang reklamong isunumiter ni dating Presidente Rodrigo Duterte kontra kina Benhur Abalos asin Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Magigirumduma na nakanakaaging taon nagsangat si Duterte ng malicious mischief complaint kontra kina Abalos, Marbil asin iba pang police official may kinaraman sa police operation sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound sa Davao City. Isinangat sa Regional Trial Court Branch 15 sa Davao City ang nasabing reklamo. Sa ngunyan, pareho nang nakakulong si Duterte asin KOJC leader Apollo Kibuloy. Si Duterte nakakulong sa Dahig, Netherlands, samantang si Kibuloy iyo ang nakakulong sa Pilipinas. Inanunsyo mga tugang kan Department of Budget and Management o DBM ang pagbukas kan 10,000 na teaching position para sa Department of Education. Piglinaw ni DBM Secretary Amina Pangandaman na iba pa ini sa inot ng inapurbaran kan ahensya sa pagkuanin 16,000 na bagong paratokdo. Sinabi pa niyang ang mga naaprubaran na posisyon yung para sa Administrative Officer 2 na may salary grade na 11 asin ibubugtak ang mga ini sa elementary, junior high school asin senior high school sa gabos na rehiyon sa nasyon. Ang DBM regional offices man ang mapaluwasin Notice of Organization, Staffing and Compensation Act o NOSCA na direktang itatao sa mga schools division office kan DepEd base sa deployment report na pigsumiter kan Department of Education. Pareta sa luwas kan Pilipinas. Abangan sa samuyang pagbabalik. Makalipas lang kan mga patalastan. GB News Express. GB News Express. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES
Electronics ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ASUS! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ASUS. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees. Alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-experiensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Nagresulta po sa mahiwasan na sulo matapos ang pagbagsak nin sarong business jet sa kaharungan sa San Diego sa USA. Day mababa sa 15 na mga residentes ang natumpos ng kalayo na nagresulta sa pag-evakuar ka nagkapirang residentes. Sinabi ni Assistant Fire Department Chief Dan Eddy na nagwara-irak ang jet fuel sa lugar kung sain ang prioridad ninda iyo ang maipaibakwar ang mga residentes. Idinagdag pa kaini ang direktang tuminama ang eroplano sa harong kan Morphe Canyon. Sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, sarong Cessna 550 plane ang pig-apod na citation ang buminagsak sa Montgomery Executive Airport. Ang nasabing private jet perming may lunad na anom sa Gudbalo Katao. Nagtatabangan naman ngunyan ang National Transportation Safety Board as in Federal Administration sa investigasyon sa insidente. Pigaaraman kumpira nakaswalti ang nairido as in danyos ka nasabing pangyayari. Business News. Dinagdagan mga tugang kang National Food Authority o NFA ang proseso kan quality checking sa mga bagas halis sa indang buffer stock bago pa man ini maipabakal sa publiko sa pagikan Kadiwa stores. Sa sarong press conference, kinumpirmar ni NFA Administrator Dr. Larry Lacson na ordinaryong pigagamit ang quality control kan sa indang ahensya na pigaapod na inherit system kung sain kada bulan makuasindanin samples halis sa mga bagas na iyo ang subject for laboratory analysis as in organoleptic assessment para maaraman kung pasado for human consumption ang bagas. Sa ngunyan, idinagdag niya na bagong proseso ang quality assessment kan mga 20 pesos na bagas kaya gikan sa ordinaryong proseso na ini. Maagi pa man ang mga bagas sa sarong bag-to-bag checking bago dagos nang i-release sa Food Terminal Incorporated na iyo ang nakatuka sa pagpabakal ng mga bagas. Ang kadagdagan na proseso susugman sa naging makusog na direktiba ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. asin sarong makusog na direktiba gikan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat i-double check asin siguruhon na magayon ang kalidad kan bagas na ipapabakal sa irarom kan programa. Health News.
Paglimitar sa pagkaon nin peligrosong trans fat ipinagrekomendar kan WHO. Detalye kang istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Pigrekomendar na kan World Health Organization o WHO sa publiko ang paglimitar sa peligrosong trans fats sa hababa sa 1% kan total energy intake nin sarong individual. Sigun sa ahensya, pwede ining gibuhon sa pagigan pag-ibitar sa mga pagkaon na iguanin hydrogenated oil sa ingrediente. Dagdag pa digdi ang pagkaigwanin diit sa nang processed, baked as in fried foods. Panang tinawanin doon ka mga health experts na nakakagadan ang trans fats. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, aramon ta kay Melvin Almuela ang latest na forecast asin po ang heat index. Ngunyan po nga daw. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon, Intertropical Convergence Zone no ITCC ang nakakaapekto sa Mindanao, mantang ridge kang high pressure area naman ang nakakaapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon, mantang easterly of malinsangang paros na halis sirangang kadagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdi sa Kabikulan, padagos na makaka-eksperyensya ng bahagya mapanganuron sa kod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hadi sa sirangan sundo sur sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigalauma poon 26 sagkod 33 grado sentigrado, mantang ang heat index digdi sa Ligasri ay pwede pong umabot ng 42 degrees Celsius. Asin sa Masbate ay pwede pong umabot ng 43 degrees Celsius. Mantang sa natatadang parte kang Kabikulan ay aabot po from 40 to 41 degrees Celsius. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:18 ning pagkaaga. Asin masulnop at na alas 6:06 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live haligid sa DOST Pag-asa Ligas. Mga tugang, alas 6:35 po ninaga. Iyan po ang detalles kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Sa pangaran ka nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, katawang po si Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Tendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo
po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes. Lag ko na ta. Hado nung gumula ng pigkaon ko na sinap ng batag. Sarabon magkaong kihubal na sinap ng batag. So, kalibo baga. Sinap ng kalibong batag. Masaramo. Tapos, ano yan? Dot-dot mo sa, ano ini? Dot-dot mo sa lokado na nyog. The best. Pero mga tugang, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom ni naala kapag kaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid, Silimarin Capsule, ang Liver aid Silimarin Capsule, para po sa salud as in protection kan atay. Ini may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan kang Liver Aid ang paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig man uminom o day, mas maray mga tugang na ang Liver Aid Silimarin Capsule isabay niya to oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Good morning pala sa sakuyang amigo, si amigong Jerry Barha. Yan. Ay, tama ba? Jerry Baha. Yan. Sa amigo mi Dr. Chris Gianan. Salamat amigo sa tuyang amigo sa RightMed. Yan ang ano yan, saro sa mga bossing kang RightMed. Tama pa din Chris? Ano? Jerry Barha. Yan Good morning amigo. Boda si amigong Kits Barha. Yan, sumagtugang na Puging Barha. Salamat tabi sa ano yan, sa magayon na Orolay Kasuwabangi. Magayon na masiram na pamanggihan Kasubangi. Yan, tabi dyan sa ano yan, sa amigong Jerry Barha, National Executive. Talaga. Vice President si Sir Jerry Barha, mga tugang sa RightMed. Yeah, the best.
Maray na aga. Yaw digyo sa Legazpi, mga taga Legazpi ni, taga dyan sa Guevara Subdivision. Kundi mga tugang nag-arasenso sa trabaho, yan na po, mga harlangkaw na posisyon. Ha? Maray na aga, amigo. At budak kay Kits na Barha. Yan, ha? Ang bago tabi na Chief of Staff ni Congressman Kaloy Loria. Yan. Masiramon so cake na kinaunta. Ano ito? So kinaunta ka so banggi. Ano? Padingkri? Good morning! Alright. O mga tugang, baka tabi arog kay ni ano, may kasuhapon kaya kahuron ko so miyembro kang Barangay Pastoral Council. Good morning kay Dr. Glenn Isip. Maray na aga, amigo. Dr. Glenn, kanan tunay. Maray na aga tabi, bossing. Dr. Glenn Isip. Yan. Kamusta, amigo? Long time no see, ha? Alright. Kaso hapon, kahuron ko so nagkapirang miyembro kan Barangay Pastoral Council. Ay, dyan po sa Santo Cristo, Quasay Parish. Mapiesta kaya sinda mga tugang sa maabot na Mayo 30 asin 31. Actually, igwa dyan kita baga, may piko-cover kita budaan di si GB, budaan Barangay Council, igwa ki Santo Cristo Festival. Kaya lang, sa ibang mga aktibidad, binawas ta. So, election spending baga, pag-abot tabi sa, ano yan, sa barangay, kan may naging election, medyo apektado. Kaya, mapiesta po sa Barangay Dapdap, ini na lugar na sinasasakupan kan Santo Cristo Quasay Parish, naan kuraparo ko dyan, o Parish Administrator, iyo po si Father Jonathan Calleja. Yan. Baka po gusto nindo na, ako nagkuha na ako nag-sponsor na ako kay ni. Baka po gusto nindo mag-sponsor ki Fiesta Banners. Yan. Iyo ba ka na sa banner? Ibubugtak yan sa palibot kan barangay. Ngaya, Happy Fiesta, Santo Cristo, Quasay Parish. Yan. Tapos sa baba, yaw nakabugtak so business mo, yaw nakabugtak so pangaran mo. Ngaya, Happy Fiesta, ano yan, ngaya, Santo Cristo, Quasay Parish. Diyan naman sa baba mo, nakabugtak, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Yan. Greetings from Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Kumbako nga niya, greetings from Jerry Barha. Sa baba, ibubugtak mo duman sa baba. So, posisyon niya, National Executive, ano nga nito? Vice President, Rightmed. Yan, Rightmed. Ano kan? Doon sa baba, ibubugtakan sa simbahan, bula sa iba. Baka kung gusto mag-sponsor tabi, ang kantidad po kang banner, 1,000 pesos. Yan. Gari ang 1,000, tama ba? 1,000, ang 1,000 tabi, tama. Ang 1,000 pesos kasabay na tabian sa indong pangaran o your business establishment tabi, ipiprint iyan, ibubugtag tabi duman sa banner. Gari baga so drop down na banner. Baka po gusto nyo mag-sponsor tabi ki 1,000 pesos man sana. Kasabay na tabi kamong i-mention duman sa mass sponsorship, no? Sa piyesta mga tugang sa Barangay Dapdap. Yan, ha. Sa kada misa, i-acknowledge tabi ang pangaran kan donor o kang business establishment, no. Kaya ang misang ini hatod sa ang mass extension hatod sa endok sa intention po ni arog kay ini, di ba? Kaya tabi pagka gusto niyo mag-sponsor ki 1,000 pesos, tabi may saro na kamong banner duman, ibubugtag tabi duman sa palibot kang chapel, akan simbahan kang Dapdap, and then sa iba pang parte, ngaran or, ang ngaran po, also business establishments, no? Halimbawa nga Happy Fiesta, Barangay Dapdap, greetings from Nong's Meat Shop, baka araw ka na, Ronald Ade, greetings from Nong's Meat Shop,
Yan, ibubugtak naman sa babae. Kaya po kung medyo gusto po ninyo mag-sponsor, mag-text po kamo sa kuya, ano yan, darahan mi kamo ki papel, ito bagang sugari. So, letter, tapos may pirmahan po duman, tangani po na maging legitimate po sa handong sponsorship. Asin makakaabot tabi duman kay Father Jonathan Calleja. Yan. Iya po. Sa Barangay Dapdap. Mag-text lang tabi sa 0928-777-5548 o kaya sa tuyang messenger, i-chat nindo ako gusto mag-sponsor tabi sa kantidad na 1,000 pesos sa itong banner asin po sa Fiesta kan Dapdap Kwasay Paris. Tabang tana ini para po mga tugang mas ma-improve pa ang simbahan, may magagagastusan pa tabi sa palibot kan simbahan, asin may mga dapat pang arayuson no sa Kwasay Parish, mga tugang kan Barangay Dapdap. Iyo po. O sige, text lang po kung gusto na mag-sponsor, mga tugang kan 1,000 pesos para po sa Fiesta Celebration kan Santo Cristo, Kwasay Parish, yan po sa Dapdap, Legazpi City. Yan. Duman po sa letter na ito, ang mapirma duman, iyo po si EBP Glenn Barcelon bilang lay co-chair, asin po Father Jonathan Calleja, ang parish administrator. Okay? Sige po, ha? Happy birthday po sa pamangkin ko na si RV Jude from her nana. Pas muna sa regalo. Yan. Okay? Ibugtak mo nga sa baba, greetings from Henry M. 2028. Day kakayan. Day kakayan. Harayoon pa, malingawan pa yan. Harayoon pa. Paano ang pasaway na pulis ireklamo? Kung ang pulis po pasaway, number 1, pwede kang magreklamo direkta sa Chief of Police. Ikadua, kung desidido ka, pwede mo tabi isang sangatan din kaso sa PLEB, People's Law Enforcement Board. Ang kada syudad, munisipyo, igwatabi kipig-apod na PLEB, People's Law Enforcement Board. Yan po ang disciplinary, ano po yan, gari. Basta gari, saro siyang, ano yan, at grupo, may chairman dyan, may judge, may mga members dyan, na sindapuan madesisyon, mga tugang kung guilty or not guilty ang sarong pulis, na ipapaabot ang kuwangkaan ang desisyon kaan sa National Police Commission. Yan. Di ko lang aram kung si ang chairman Kampleb, digdi po sa Legazpi, buda ang chairman sa Daraga, kung saan man. Kada munisipyo po, syudad, igwaan ki People's Law Enforcement Board. Sina po ang nagdadangog sa reklamo kontra sa pasaway na pulis. Kaya kung desidido ka, mag-file po ikang kaso sa PLEB. Kung tagal saan man tabi yan, na pulis na sa imong pinagsasabi. Okay? Bueno, Dio, o sige, so mga balikan ko lang po ito na gustong mag-sponsor tabi sa, ano yan, sa simbahan para po sa tarpaulin sa kantidad po na 1,000 pesos. Tabi, pwede ka mo na sabay na ka mo sa sponsorship kan misa, i-chat lang po nindo ako kung papaano ipapadara, tabi yan. Na sendong sponsorship, asin kung ano po na ipapangaran, duman po sa tarpaulin, duman sa banner, Fiesta banner sponsorship. Yan po, kung ano po yan ipapangaran dyan, buda kung ano tabing business establishments ang i-mention dyan. O di, sige, alright, 5 minutes bago po magabot ang alas 7. Dinuman kan sa mo yung pag-iriba supigis. Pasensya na po sa namamahaw ha. Mga namamahaw ta dyan. Pasensya na po. May reklamo ka sa bago tungkol sa garbage dyan po sa dyan tabi sa Kwan. Dyan tabi sa Bitano. O, nagihan man ng gandibuingon yan tabi. Grabe ang tambak. Grabe tabi ang tambakan basura. Diyan po sa laog kang MRF. Ano daw nangyari tuloy na hakot dyan? Kaya namamarong, nagreklamo so, mga nag-aragi dyan, buda, so,
sa tuya tabi na mga kababayan na nag-aagi po dyan sa may MRF kan Barangay Bitano. Baka tabi nagdadangugan sa tuyang mga barangay officials dyan po sa Bitano. Ano daw kung ito na pagharato na may reklamo pa? Naro kayo ni nakakaabot, aksyonan na po nindo ang mga problema na iyan ta. So nag-aaragi na mga tao naglalakaw dyan, nagre-reklamo mga tugang ta na mamarong. Diba? Nagreklamo tabi ta na mamarong ang lugar. Sana po, dahil ini pag-abutan kikuan, dahil na po ini pag-abutan tabi ki ngunyan daw, mahali na tabi yan. Kung dahil ipailing tagirarin sa report rin ta yan, ngunyan tabing aldaw, asin itapaabot at tabihan sa otoridad. Gari, bago kaya taman ang basura dahil nahakot, anong problema? Kung ang basura dahil nahakot, tabi, may problema sa garbage collection. Kung dahil nahakot, kung may problema sa garbage collection, may problema sa management, tabi, kang MRF, buda sa pag-dispose kan mga basura dyan. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programa ng hapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Happy birthday giraray kay Manay Selmang Bahoy kan Barangay Victory Village. Happy birthday tabi dyan sa imo. Happy kay former Regional Director Susan Bornas. Manay Selma, happy birthday. So mama ini ni former Kapitan Joy Bahoy kan Barangay Victory Village. Okay? Good morning po. Observe lang, maganda mamasyal sa gabi sa boulevard sa may park. Request po, maaari bang linisan lagi ang corner bin, corner, mga food court, park, grabe sa baybay, ano ba yan? Mga food court, may food court dyan, may food court, may sa mga kwanda tabi, mga tukawan, may mga baybay. Ano ba yan? Sige po, pahiling tayo ni ha. Pahiling tabo. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Mabuhay. Smile. God is good all the time. Mabuhay. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon.